Pennod 16. Sarai hefyd, gwraig Abram, ni phlantasai iddo, ac yr ydoedd iddi forwyn o Eifftes, a'i henw Agar. A Sarai a ddywedodd wrth Abram, Wele yn awr yr Arglwydd a luddiodd i mi blanta, dos atolwg at fy llaw forwyn. Fe allai y ceir i mi blant ohoni hi. Ac Abram a wrandawodd ar lais Sarai. A Sarai, gwraig Abram, a gymerodd ei morwyn Agar yr Eifftes, wedi trigo o Abram ddeng mlynedd yn nhir Canaan, a hi a'i rhoddes i Abram ei gŵr yn wraig iddo. Ac efe a aeth i mewn at Agar, a hi a feichiogodd. A phan welodd hithau feichiogi ohoni, yr oedd ei meistres yn wael yn ei golwg hi. Yna y dywedodd Sarai wrth Abram, Bydded fy ngham i arnat ti. Mi a roddais fy morwyn i'th fynwes, a hithau a welodd feichiogi ohoni, ac wael ydwyf yn ei golwg hi. Barned yr Arglwydd rhyngo fi a thi. Ac Abram a ddywedodd wrth Sarai, Wele dy forwyn yn dy law di. Gwna iddi'r hyn a fyddo da yn dy olwg dy hun. Yna, Sarai a'i cystuddiodd hi, a hithau a ffodd rhagddi hi. Ac angel yr Arglwydd a'i cafodd hi wrth ffynnon ddwfr, yn yr anialwch wrth y ffynnon yn ffordd Sur. Ac efe a ddywedodd, Agar, morwyn Sarai, o ba le y daethost? Ac i ba le yr ei di? A hi a ddywedodd, Ffoi yr ydwyf fi rhag wyneb fy meistres Sarai. Ac angel yr Arglwydd a ddywedodd wrthi, Dychwel at dy feistres, ac ymddarostwng tan ei dwylo hi. Angel yr Arglwydd a ddywedodd hefyd wrthi hi, Gan amlhau yr amlhaf dy had di, fel na rifir ef o luosowgrwydd. Dywedodd angel yr Arglwydd hefyd wrthi hi, Wele di yn feichiog, a thi a esgori ar fab, ac a elwi ei enw ef Ishmael, canys yr Arglwydd a glybu dy gystudd di. Ac efe a fydd ddyn gwyllt, a'i law yn erbyn pawb, a llaw pawb yn ei erbyn yntau, ac efe a drig ger bron ei holl frodyr. A hi a alwodd enw yr Arglwydd yr hwn oedd yn llefaru wrthi, Ti, O Dduw, wyt yn edrych arnaf fi. Canys dywedodd, Oni edrychais yma hefyd ar ôl yr hwn sydd yn edrych arnaf? Am hynny, y galwyd y ffynnon Beer Lahai Roi. Wele, rhwng Cades a Bered y mae hi. Ac Agar a ymddug fab i Abram. Ac Abram a alwodd enw ei fab a ymddygasai Agar, Ishmael. Ac Abram oedd fab 24 mlwydd a chwech o flynyddoedd pan ymddug Agar Ishmael i Abram. Pennod 17. A phan oedd Abram onid un mlwydd 100, yr ymddangosodd yr Arglwydd i Abram, ac a ddywedodd wrtho, Myfi yw Duw holl alluog, rhodia ger fy mron i, a bydd berffaith. A mi a wnaf fy nghyfamod rhyngof â thi, ac a'th amlhaf di yn aml iawn. Yna y syrthiodd Abram ar ei wyneb, a llefarodd Duw wrtho ef, gan ddywedyd, Myfi, wele, mi a wnaf fy nghyfamod â thi, a thi a fyddi yn dad llawer o genhedloedd. A'th enw, ni elwir mwy Abram, onid dy enw fydd Abraham, canys yn dad llawer o genhedloedd y'th wneuthum. A mi a'th wnaf yn ffrwythlon iawn, ac a wnaf genhedloedd ohonot ti, a brenhinoedd a ddaw allan ohonot ti. Cadarnhaf hefyd fy nghyfamod rhyngof â thi ac â'th had ar dy ôl di, trwy eu hoesoedd, yn gyfamod tragwyddol, i fod yn Dduw i ti ac i'th had ar dy ôl di. A mi a roddaf i ti ac i'th had ar dy ôl di wlad dy ymdaith, sef holl wlad Canaan, yn etifeddiaeth dragwyddol, a mi a fyddaf yn Dduw iddynt. A Duw a ddywedodd wrth Abraham, Cadw dithau fy nghyfamod i, ti a thad ar dy ôl, trwy eu hoesoedd. Dyma fy nghyfamod a gedwch rhyngo fi a chwi, a thad ar dy ôl di, enwaedir pob gwryw ohonoch chwi. A chwi a enwaedwch gnawd eich dienwaediad, a bydd yn arwydd cyfamod rhyngo fi a chwithau. Pob gwryw yn wyth niwrnod oed a enwaedir i chwi trwy eich cenedlaethau. Yr hwn a aner yn tŷ ac a bryner am arian gan neb dieithr, yr hwn nid yw o'th had di. Gan enwaedu, enwaeder yr hwn a aner yn dy dŷ di, ac a bryner am dy arian di, a bydd fy nghyfamod yn eich cnawd chwi, yn gyfamod tragwyddol. A'r gwryw di-enwaededig, yr hwn nid enwaeder cnawd ei ddi-enwaediad, Torrir ymaith yr enaid hwnnw o fysg ei bobl, oblegid efe a dorrodd fy nghyfamod i. Duw hefyd a ddywedodd wrth Abraham, Sarai dy wraig, ni elwi ei henw Sarai, onid Sara fydd ei henw hi. Bendithiaf hi hefyd, a rhoddaf i ti fab ohoni, ie, bendithiaf hi fel y byddo yn genhedloedd, Brenhinoedd pobloedd fydd ohoni hi. Ac Abraham a syrthiodd ar ei wyneb, ac a chwarddodd, ac a ddywedodd yn ei galon, A blentir i fab 100 mlwydd? Ac a blanta Sara yn ferch 124? Ac Abraham a ddywedodd wrth Dduw, O na byddai fyw Ishmael ger dy fron di. A Duw a ddywedodd, Sara dy wraig a ymddwg i ti fab yn ddi-au, a thi a elwi ei enw ef Isaac. A mi a gadarnhaf fy nghyfamod ag ef yn gyfamod tragwyddol, ac a'i had ar ei ôl ef. Am Ishmael hefyd y'th wrandewais, wele, mi a'i bendithiais ef, a mi a'i ffrwythlonaf ef, ac a'i lluosogaf yn aml iawn. 12 tywysog a genhedla efe, a mi a'i gwnaf ef yn genhedlaeth fawr. Eithr fy nghyfamod a gadarnhaf ag Isaac, yr hwn a ymddwg Sara i ti y pryd hwn y flwyddyn nesaf. Yna y peidiodd â llefaru wrtho, a Duw a aeth i fyny oddi wrth Abraham. Ac Abraham a gymerodd Ishmael ei fab, a'r rhai oll a anesid yn ei dŷ ef, a'r rhai oll a brynasai efe a'i arian, pob gwryw o ddynion tŷ Abraham, ac efe a enwaedodd gnawd eu dienwaediad hwynt o fewn corff y dydd hwnnw, fel y lleferasai Duw wrtho ef. Ac Abraham oedd fab onid 100 mlwydd, pan enwaedwyd cnawd ei ddienwaediad ef. Ac Ishmael ei fab ef yn fab 13, pan enwaedwyd cnawd ei ddienwaediad ef. O fewn corff y dydd hwnnw, yr enwaedwyd Abraham ac Ishmael ei fab. A holl ddynion ei dŷ ef, y rhai a anesid yn tŷ, ac a brynesid ag arian gan neb dieithr, a enwaedwyd gydag ef. Pennod 18. A'r Arglwydd a ymddangosodd iddo ef yng ngwastadedd Mamre, ac efe yn eistedd wrth ddrws y babell, yng ngwres y dydd. Ac efe a gododd ei lygaid ac a edrychodd, ac wele, dri ŵyr yn sefyll ger ei fron. A phan eu gwelodd, efe a redodd o ddrws y babell i'w cyfarfod hwynt, ac a ymgrymodd tua'r ddaear. Ac a ddywedodd, Fy Arglwydd, os cefais yn awr ffafr yn dy olwg di, na ddos heibio atolwg oddi wrth dy was. Cymerer atolwg ychydig ddwfr, a golchwch eich traed, a gorffwyswch dan y pren. Ac mi a ddygaf damaid o fara, a chryfhewch eich calon. Wedi hynny y cewch fyned ymaith, oherwydd i hynny y daethoch at eich gwas. A hwy a ddywedasant, Gwna felly, fel y dywedaist. Ac Abraham a frysiodd i'r babell at Sara, ac a ddywedodd, Paratoa ar frys dair ffiolaid o flawd peilliaid, tylina, a gwna'n deisennau. Ac Abraham a redodd at y gwartheg, ac a gymerodd lo tyner a da, ac a'i rhoddodd at y llanc, yr hwn a frysiodd i'w baratoi ef. Ac efe a gymerodd y menyn a llaeth a'r llo a baratoesai efe, ac a'i rhoddes o'i blaen hwynt. Ac efe a safodd gyda hwynt tan y pren, a hwy a fwytasant. A hwy a ddywedasant wrtho ef, Mae Sara dy wraig. Ac efe a ddywedodd, Wele hi yn y babell. Ac un a ddywedodd, Gan ddychwelyd y dychwelaf atat ynghylch amser bywoliaeth, ac wele fab i Sara dy wraig. A Sara oedd yn clywed wrth ddrws y babell, yr hwn oedd o'i ôl ef. Abraham hefyd a Sara oedd hen, wedi myned mewn oedran, a pheidiasai fod i Sara yn ôl arfer gwragedd. Am hynny, y chwarddodd Sara rhyngddi â hi ei hun, gan ddywedyd, Ai gwedi fy heneiddio y bydd i mi drythyllwch, a'm harglwydd yn hen hefyd? A dywedodd yr Arglwydd wrth Abraham, Paham y chwarddodd Sara fel hyn? gan ddywedyd, A blantaf finnau yn wir wedi fy heneiddio? A fydd dim yn anodd i'r Arglwydd? Ar yr amser nodedig y dychwelaf atat ynghylch amser bywoliaeth, a mab fydd i Sara. A Sara a wadodd, gan ddywedyd, Ni chwerddais i, oherwydd hi a ofnodd. Yntau a ddywedodd, Nage, oblegid ti a chwerddaist. A'r gwŷr a godasant oddi yno ac a edrychasant tua Sodom. Ac Abraham a aeth gyda hwynt i'w hanfon hwynt. A'r Arglwydd a ddywedodd, A gelaf fi rhag Abraham yr hyn a wnaf? Canys Abraham yn ddi-iau a fydd yn genhedlaeth fawr a chref, ac ynddo ef y bendithir holl genhedloedd y ddaear. Canys mi a'i hadwaen ef, y gorchymyn efe i'w blant, ac i'w dylwyth ar ei ôl, gadw ohonynt ffordd yr Arglwydd, gan wneuthur cyfiawnder a barn, fel y dygo'r Arglwydd ar Abraham yr hyn a lefarodd efe amdano. Yr Arglwydd hefyd a ddywedodd, Am fod gwaedd Sodom a Gomorra yn ddirfawr, a'u pechod hwynt yn drwm iawn. Disgynnaf yn awr ac edrychaf ai yn ôl eu gwaedd a ddaeth ataf fi y gwnaethant yn hollol, ac onid e, mynnaf wybod. A'r gwŷr a droesant oddi yno ac a aethant tua Sodom, ac Abraham yn sefyll eto ger bron yr Arglwydd. Abraham hefyd a nesaodd ac a ddywedodd, A ddifethi di y cyfiawn hefyd ynghyd â'r annuwiol? Ond odid y mae deg a deugain o rai cyfiawn yn y ddinas, a ddifethi di hwynt hefyd, ac nid arbedi y lle er mwyn y deg a deugain cyfiawn sydd o'i mewn hi? Na byddo i ti wneuthur y cyfryw beth, gan ladd y cyfiawn gyda'r annuwiol, fel y byddo'r cyfiawn megis yr annuwiol, na byddo hynny i ti. Oni wna barnydd yr holl ddaear farn? A dywedodd yr Arglwydd, Os ca fi yn Sodom ddeg a deugain yn gyfiawn o fewn y ddinas, mi a arbedaf yr holl fangre er eu mwyn hwynt. Ac Abraham a atebodd ac a ddywedodd, Wele, yn awr y dechreuais lefaru wrth fy Arglwydd, a mi yn llwch ac yn lludw, ond odid bydd pump yn eisiau o'r deg a deugain cyfiawn, a ddifethid i yr holl ddinas er pump? Yntau a ddywedodd, Na ddifethaf, os caf yno bump a deugain. Ac efe a chwanegodd lefaru wrtho ef eto, ac a ddywedodd, Ond odid ceir yno ddeugain? Yntau a ddywedodd, Nis gwnaf, er mwyn y deugain. Ac efe a ddywedodd, O na ddigied fy arglwydd os llefaraf, ceir yno ond odid ddeg ar hugain? Yntau a ddywedodd, Nis gwnaf os caf yno ddeg ar hugain. Yna y dywedodd efe, Wele yn awr y dechreuais lefaru wrth fy arglwydd, ond odid ceir yno ugain? Yntau a ddywedodd, Nis difethaf, er mwyn ugain. Yna y dywedodd, O na ddigied fy arglwydd a llefaraf y waith hon yn unig, ond odid ceir yno ddeg. Yntau a ddywedodd, nis difethaf er mwyn deg. A'r Arglwydd a aeth ymaith pan ddarfu iddo ymddiddan ag Abraham, ac Abraham a ddychwelodd i'w le ei hun. Pennod 19. A dau angel a ddaeth i Sodom yn yr hwyr, a Lot yn eistedd ym mhorth Sodom. A phan welodd Lot, efe a gyfododd i'w cyfarfod hwynt, ac a ymgrymodd â'i wyneb tua'r ddaear. Ac efe a ddywedodd, Wele yn awr fy arglwyddi, trowch, atolwg, i dŷ eich gwas, lletyuwch heno hefyd a golchwch eich traed, yna, codwch yn fore ac ewch i'ch taith. A hwy a ddywedasant, Nage, oherwydd nyni a arhoswn heno yn yr heol. Ac efe a fu daer iawn arnynt hwy. Yna y troesant ato ac y daethant i'w dŷ ef, ac efe a wnaeth iddynt wledd, ac a bobodd fara croyw, a hwy a fwytasant. Eithr cyn gorwedd ohonynt, gwŷr y ddinas, sef gwŷr Sodom, a amgylchasant o amgylch y tŷ, hen ac ieuanc, sef yr holl bobl o bob cwr. Ac a alwasant ar Lot, ac a ddywedasant wrtho, Mae y gwŷr a ddaethant atat ti heno. Dwg hwynt allan atom ni, fel yr adnabyddom hwynt. Yna y daeth Lot atynt hwy allan i'r drws, ac a gaeodd y ddôr ar ei ôl, ac a ddywedodd, Atolwg fy mrodyr, na wnewch ddrwg. Wele, yn awr y mae dwy ferch gennyf fi, y rhai nid adnabuant ŵr. Dygaf hwynt allan atoch chwi yn awr, a gwnewch iddynt fel y gweloch yn dda. Yn unig na wnewch ddim i'r gwŷr hyn, oherwydd er mwyn hynny y daethant dan gysgod fy nghronglwyd i. A hwy a ddywedasant, Saf hwnt. Dywedasant hefyd, Efe a ddaeth i ymdaith yn unig, ac yn awr a'i gan farnu y barna efe. Yn awr nyni a wnawn fwy o niwed i ti nag iddynt hwy. A hwy a bwysasant yn drwm ar y gŵr, sef ar Lot, a hwy a nesasant i dorri'r ddôr. A'r gwŷr a estynasant eu llaw, ac a ddygasant Lot atynt i'r tŷ, ac a gaeasant y ddôr. Trawsant hefyd y dynion oedd wrth ddrws y tŷ a dallineb, o fychan i fawr, fel y blinasant yn ceisio'r drws. A'r gwŷr a ddywedasant wrth Lot, A oes gennyt ti yma neb eto? Mab yng nghyfraith, a'th feibion a'th ferched a'r hyn oll sydd i ti yn y ddinas, a ddygi di allan o'r fangre hon. Oblegid ni a ddinistriwn y lle hwn, am fod eu gwaedd hwynt yn fawr ger bron yr Arglwydd, a'r Arglwydd a'n hanfonodd ni i'w ddinistrio ef. Yna yr aeth Lot allan ac a lefarodd wrth ei ddawon, y rhai oedd yn priodi ei ferched ef, ac a ddywedodd, Cyfodwch, deuwch allan o'r fan yma, oherwydd y mae'r Arglwydd yn difetha'r ddinas hon. Ac yng ngolwg ei ddawon, yr oedd ef e fel un yn cellwair. Ac ar godiad y wawr yr angylion a fuant daer ar Lot, gan ddywedyd, Cyfod, cymer dy wraig a'th ddwy ferch, y rhai sydd i'w cael, rhag dy ddyfetha di yn anwiredd y ddinas. Yntau a oedd hwyrfrydig, a'r gwŷr a ymaflasant yn ei law ef, ac yn llaw ei wraig, ac yn llaw ei ddwy ferch, am dosturio o'r Arglwydd wrtho ef, ac a'i dygasant ef allan, ac a'i gosodasant o'r tu allan i'r ddinas. Ac wedi iddynt eu dwyn hwynt allan, efe a ddywedodd, Dianc am dy einioes, nac edrych ar dy ôl ac na saf yn yr holl wastadedd, dianc i'r mynydd rhag dy ddifetha. A dywedodd Lot wrthynt, O, nid felly, fy arglwydd. Wele, yn awr, cafodd dy was ffafr yn dy olwg, a mawrheais dy drugaredd a wnaethost â mi, gan gadw fy einioes, ac ni allaf i ddianc i'r mynydd, rhag i ddrwg fy ngoddiweddyd a marw ohonof. Wele, yn awr, y ddinas hon yn agos i ffoi iddi, a bechan yw, O, gad i mi ddianc yno, onid bechan yw hi? A byw fydd fy enaid. Yntau a ddywedodd wrtho, Wele, mi a ganiateais dy ddymuniad hefyd am y peth hyn. fel na ddinistrwyf y ddinas am yr hon y dywedaist. Brysia, dianc yno, oherwydd ni allaf wneuthur dim nes dy ddyfod yno. Am hynny, galwodd efe enw y ddinas Soar. Cyfodasai yr haul ar y ddaear pan ddaeth Lot i Soar. Yna yr Arglwydd a lawiodd ar Sodom a Gomorra frwmstan a thân oddi wrth yr Arglwydd allan o'r nefoedd. Felly y dinistriodd efe y dinasoedd hynny, a'r holl wastadedd, a holl drigolion y dinasoedd, a chnwd y ddaear. Eithr ei wraig ef a edrychodd drach ei chefn o'i du ôl ef, a hi a aeth yn golofn halen. Ac Abraham a aeth yn fore i'r lle y safasai efe ynddo ger bron yr Arglwydd. Ac efe a edrychodd tua Sodom a Gomorra, a thua holl dir y gwastadedd, ac a edrychodd ac wele cyfododd mwg y tir fel mwg ffwrn. A phan ddifethodd Duw ddinasoedd y gwastadedd, yna y cofiodd Duw am Abraham, ac a yrrodd Lot o ganol y dinistr, pan ddinistriodd efe y dinasoedd yr oedd Lot yn trigo ynddynt. A Lot a esgynnodd o Soar, ac a drigodd yn y mynydd, a'i ddwy ferch gydag ef, oherwydd efe a ofnodd drigo yn Soar. Ac a drigodd mewn ogof, efe a'i ddwy ferch. A dywedodd yr hynaf wrth yr ieuengaf, Ein tad ni sydd hen, a gŵr nid oes yn y wlad i ddyfod atom ni, wrth ddefod yr holl ddaear. Tyred, rhoddwn ni'n tad win i'w yfed, a gorweddwn gydag ef, fel y cadwom had o'n tad. A hwy a roddasant win i'w tad i yfed y noson honno. A'r hynaf a ddaeth ac a orweddodd gyda'i thad, ac ni wybu efe pan orweddodd hi, na phan gyfododd hi. A thrannoeth y dywedodd yr hynaf wrth yr ieuengaf, Wele, myfi a orweddais neithiwr gyda'm tad. Rhoddwn win iddo ef i'w yfed heno hefyd, a dos dithau a gorwedd gydag ef, fel y cadwom had o'n tad. A hwy a roddasant win i'w tad i yfed y noson honno hefyd, a'r ieuengaf a gododd ac a orweddodd gydag ef. Ac ni wybu efe pan orweddodd hi, na phan gyfododd hi. Felly dwy ferch Lot a feichiogwyd o'u tad. A'r hynaf a esgorodd ar fab, ac a alwodd ei enw ef Moab. Efe yw tad y Moabiaid hyd heddiw. A'r ieuengaf hefyd a esgorodd hithau ar fab, ac a alwodd ei enw ef Ben Ami. Efe yw tad meibion Ammon hyd heddiw.